Ok, tengo que empezar esto. Hola, lovers, ya llegó. Por fin ya está aquí el video de Selena. Y como pueden ver, tengo las uñas rojas y largas como Selena, las arracadas grandes y un bustier, bueno, que es más bien un bra. Y voy a empezar con las sombras, poniendo la prebase con este corrector de Kat Von D y lo voy a difuminar y sellar. Voy a agarrar esta mini paleta de sombras de Italia y voy a usar este color como de transición. Obviamente necesito un espejo para todo este proceso y voy a usar mi... Bueno, voy a usar mi espejito y aparte los productos que tengo de la línea, la colección de Selena con MAC. O sea, ven qué bonito, no lo he usado de tan bello que está, de seguro está caducado, pero me encanta, o sea... Ah, pero bueno, voy a usar este. El fondo es morado, el empaque es morado. Está ad hoc, así que sigamos. Y de la misma paleta voy a agarrar ese blanco también y lo voy a usar como nuestro color para el huesito de la ceja. No tan drástico, ya que va a ser nuestro color también del párpado. Ahora con ese café lo voy a poner como color de transición y lo voy a extender. No, extienden, pero no tanto, ¿ok? Cuidado, cuidado con eso. Hasta que ya vayan viendo una diferencia entre el color del párpado y la cuenca, ahí es cuando van viendo qué tanto le ponen. Una vez... satisfechas o satisfechos con el producto, voy a empezar a agarrar esa sombra blanca y con una brocha para difuminar voy a ponerlo poco a poco sobre el párpado, incluso un poco abajo antes, un poco abajo de la cuenca y sobre todo en el lagrimal, extenderlo hasta el lagrimal para que abra aún más nuestros ojos. Y con una brocha limpia o del mismo color de transición, lo difumino. A ver, ¿cuál sigue? Todo el mundo que me conoce sabe que esta es mi canción top de ella. O sea, yo sé que hay muchísimas, pero esta es mariachi. Ahora con mi paleta de Too Faced Chocolate Bar, voy a agarrar este color, que es como un café más oscurito. Y no voy a poner en la tercera parte del ojo, sino más bien formando como una flechita para que tenga más dimensión el look. Y un poco más de drama, por así decirlo. No olviden difuminar. Y ahora sigue el delineado. Como yo tengo los ojos un poco hundidos, no voy a hacerlo tan extendido, más bien pequeño. Y va a ser de la mitad de mi ojo hacia afuera. Pero como soy un asco, lo voy a hacer fuera de cámara, al igual que el resto de mi cara. Por si se preguntaban, usé estas pestañas de Ardell que se llama Demi Black. Para los labios voy a empezar con este labial líquido de Fenty Beauty que se llama Stana, que la verdad se ha vuelto uno de mis favoritos por la fórmula, el color, y decidí usarlo como base. Y una vez ya seco decidí aplicar, y aquí quería llorar, perdón, la emoción. Y una vez que ya está seco, obvio voy a usar mi labial de Como la Flor, de la misma colección de MAC con Selena, que es como un terminado más dewy, glossy, por ahí. Y con mi dúo de Tecnocumbia voy a usar el rubor como último detalle. Y listo, mis niños, espero que les haya gustado este look de Selena. Hola Ile Lovers, bienvenidos a este video que tanto he esperado para grabar. Es Selena, o bueno, Selena. Espero que les haya gustado, lo hice lo más simple posible. Estoy muy feliz con el producto. Como pueden ver, estoy en super mood de Selena. No olviden darle manita arriba, suscribirse, comentar y todo lo que puedan hacer. Y seguirme en mis redes sociales porque les hago varias encuestitas para que ustedes y yo decidamos de qué se va a tratar el siguiente video. Muchas gracias por todo el apoyo. Comentenme abajo cuál es su canción de Selena favorita. Para mí,
como la flor y no me queda más, siempre tengo que escuchar si escucho Selena. Entonces, ay, estoy muy feliz. Gracias por todo su apoyo. Los amo y nos vemos en el siguiente video. Chao.